Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 6 seh ku bas tanggal 12 Oktober tahun 2024. Alu bahan renungenta, Kuan-kuanen 3 ayat 3 seh ku bas ayat 4. Janah tema si enggo isikapken man banta bujur bas perbahanen. Kekelengen ni Tuhan iogeken kami kerna bahan ogenta. Kuan-kuanen 3 ayat 3 seh 4. Tetaplah kam erkemalangen man Dibata, janah bujurlah perbahanenndu man kerina manusia. Burakenlah e i bas kerahungndu, dingen suratken i bas pusuhndu. Adi bage perbahanenndu, subuk Dibata bage pe manusia ngena atena ngenehen kam. Kekelengen ni Tuhan, sue ras temata e me bujur ras perbahanen, ngerana kita kerna kebujuren, enda, beda manusia, beda nge, pengertianna kerna kebujuren. Sebabna beda manusia, beda ka nge prinsipna. Bisa jadi, bujur siakap, langa tentu bujur iakap kalak. Janah, banci jadi la pe bujur perlakuan sesekalak jelma, banci kang e bagi orang-orang yang seide, sependapat dengan dia, e merupakan hal yang bujur bage. Jadi, uga kin imaksudkenna i jenda bujur, bas perbahanen? Jadi bujur enda labo berarti bujur sesuai dengan penilaian dan kriteria manusia. Tapi bujur si imaksudkenna e me kap bujur sue ras sura-sura Tuhan, ntah pe bujur, bagi si ngena ate Tuhan. Erlajar kita arah kitab Kuan-kuanen 3 ayat 3 ndai, "Tetaplah kam erkemalangen man Dibata janah bujurlah perbahanenndu man kerina manusia." Uga maka banci kita ngelakoken kebujuren i tengah-tengah kegeluhenta, kuncina sada e me kap, tetap erkemalangen nandangi Tuhan. Sebabna labo mungkin kita ngasup ngelakoken kebujuren adi kita pe la erkemalangen man Tuhan. E maka kuncina, erkemalangen kita man Tuhan, gelahna ngasup kita ngelakoken si bujur man kerina manusia. Sebab kalak si erkemalangen nandangi Tuhan, bicara la pe mehuli perbahanen kalak man bana, tetap denga ia ngasup ngelakoken kebujuren. Em pentingna kita erkemalangen man Tuhan. Ketika memang hubungan kita baik dengan Tuhan, ketika memang kita fokus kepada Tuhan, ketika memang kita memberikan diri kita, hidup kita, hati kita untuk Tuhan, E nge dasarna, e nge palasna maka ngasup kita ngelakoken kebujuren. Jadi adi genduari melala si idah, manusia lanai nggeluh i bas kebujuren, bicara rajin pe ku gereja, rajin ngoge pustaka, jangan-jangan dia itu tidak erkemalangen man Tuhan. Sabap kalak si erkemalangen man Tuhan, ngasup ia ngelakoken kebujuren. Sabap adi kita ngelakoken kebujuren e, kita berani untuk menolak sura-sura dagingta. Berani kita menyatakan kebenaran. E maka, kuncina sekalak jelma ngasup ngelakoken kebujuren erkemalangen man Tuhan. Sebab kalak si erkemalangen man Tuhan, bas pusuhna nari kin turah kebujuren e. La pencitraan nina, jaman genduari enda. La musim-musimen ia bujur, la wari-warin. Je ukurna bujur ia, la kenca bagi ukurna la ia bujur, la wari-warin. Kalak si erkemalangen man Tuhan la wari-warin. Kalak si erkemalangen man Tuhan la ermusim-musim ia maka bujur. Tapi setiap kehidupanna ngasup ia ngelakoken kebujuren. Aminna gia jaman genduari enda, banyak juga orang yang tidak suka dengan kebujuren. Mon-mon i bas kebujuren te pe labo kap kalak pas. Tapi yang harus kita ingat, ketika kita melakukan kebujuren, kebenaran, Dibata idahna. Pertanggungjawaban kita kepada Tuhan, bukan kepada manusia. E maka lakokenlah bagi si ngena ate Tuhan, labo sura-sura manusia si man dalankenenta, tapi sura-sura Dibata. Kalak si erkemalangen man Tuhan ngasup ngelakoken kebujuren man ise pe. Sekalipun dia sering diperlakukan dengan tidak baik, tetapi sanggup dia selalu memperlakukan orang lain dengan baik. E me kalak si erkemalangen man Tuhan. Rusur pe kalak la erban bujur man bana, tapi la lit niatna, la lit turah bas pusuhna nari guna membalassa alu si la bujur, tapi tetap turah bas pusuhna nari ngelakoken kebujuren. i tengah-tengah kegeluhenna. Perpulungen si kelengi Tuhan, seterusna ndai i bas ayat 3 ndai katakenna, "Bujurlah perbahanenndu man kerina manusia." Ola kari sikataken, "I, aku bujur nge." Cidahken dage arah perbahanenta, temata pe bujur bas perbahanen. Kebujurenta e teridah arah perbahanen. Ola kari ngerana ngenca kita beluh, tapi perbahanenta sitik pe la ncidahken kebujuren. Apalagi di dalam gereja ini. Ola kari ngerana ngenca kita beluh, tapi la kita bujur. Suruh kita njemak sen pemana, terakap siakap sitik-sitik, isi sitik lo dalih e. Ulih latih, ninta me bage. Labo perlu bas doni enda nari arapken ulihta latih. Teklah kita, Tuhan yang akan membalas semuanya, apapun yang kita lakukan dengan tulus dan sungguh-sungguh. E maka bujur bas perbahanen. Uga kin kataken kita bujur bas perbahanen, Teridah isi pusuhta arah perbahanenta. E maka kekelengen ni Tuhan jenda nde katakenna, "Burakenlah e i bas kerahungndu dingen suratken i bas pusuhndu." Burakenlah i bas kerahungndu. Biasana kalak si erbura, tamana bas kerahungna enda, guna iidah nge. Labo gelah ibuni-buniken, adi buni-buniken ate me labo ipake bura me bage. Jadi, burakenlah e i bas kerahungndu gelah iidah kalak. Ertina, Perbahanenta si bujur e cidahken man jelma si deban. Ula kari bujur nge ukurku ninta. Labo sicidahken man jelma si deban. Contohna, sakit pe temanta la sinehen, diakoni pe ninta labo kita reh. Enggo mejile pe ndai pengaturken temanta lalap sipandangi. Malas kita ku gereja, malas ku perpulungen, malas kita muat dahin-dahin bas gereja enda. Ai bujur nge ukurku ninta, janarlah rehna bujur ukurta, la pernah siorati kata Dibata. Kalak si erkemalangen man Tuhan nge makana ngasup ia nggeluh i bas kebujuren. Ola kari siakap ngenca bujur akap kalak, la bujur siakap Tuhan pe la bujur. Bujur pe siakap, bujur pe akap kalak, belum tentu bujur iakap Tuhan. Janah bujur, la bujur siakap, la bujur akap kalak, bisa saja bujur iakap Tuhan. E maka si pentingna kal, daramilah ras lakokenlah bagi si ngena ate Tuhan. Labo menyenangkan hati manusia genduari tugasta, tapi menyenangkan hati Tuhan lewat perbahanenta si bujur. Nina kin kata bijak, lebih baik kita dibenci orang lain karena kita melakukan kebenaran dan kejujuran, daripada kita disukai oleh orang lain, tetapi kita harus melakukan kecurangan. La pe jadi ate kalak la jadi persoalen e, si penting kita nggeluh bas kebujuren. E maka apai pe kita si ngaloken Kata Dibata enda, adi selama enda rusur nge kita la bujur, berhentilah untuk melakukan hal-hal si la payo. Tapi adi enggo bujur kita selama enda, pertahanken. Kalaupun banyak mungkin hinaan, kita dipitnah, kita dicaci karena kita melakukan kebujuran, biarkan waktu yang akan menjawab. Tuhan itu tidak tidur. Tuhan akan melihat orang-orang yang benar. Janah tek kita, Dibata pe tetap nge engkawali ras nemani kita i bas ngelakoken kebujuren e. Kekelengen ni Tuhan, Jenda katakenna, "Burakenlah e i bas kerahungndu dingen suratken i bas pusuh." Segala sesuatu yang sudah tercatat di dalam hati itu akan tetap, ertina, paguh ia bage. Adi enggo tertanam bas hati, enggo kap e jadi sada kebiasaan. E maka adi enggo mehuli kin bas pusuh e tertanam je kebaikan, pemaaf, ramah, me bage. Itu akan selalu menjadi kebiasaan, sebab engkai enggo tertanam bas hati. Enggo kin jadi kebiasaan, enggo jadi gaya hidup, orat nggeluh nina kalak Karo, gaya hidup. Kalau sudah tertanam di dalam hati. E maka, uga maka banci tertanam di dalam hati nilai-nilai kebujuren e, erkemalangen man Tuhan. Uga maka banci kita erkemalangen man Tuhan, sicidahken ka arah perbahanenta. Uga perbahanenta. I, datanglah pada persekutuan-persekutuan e, aku erkemalangen man Tuhan ninta. Bersekutu pun kita malas bersama dengan saudara seiman kita. E maka kita er-PJJ enda bersekutu kak kita je, me bage pulung kita ras-ras. E ka sicidahken arah perbahanenta kita erkemalangen man Tuhan. Rumahku pe banci nge la kukata-kataken ninta. Tapi kan kita itu tidak bersekutu dengan teman-teman kita. Sabda kita enda makhluk sosial, perlukah kita bersekutu dengan teman-teman kita? Ayat 4 jenda katakenna, "Adi bage perbahanenndu, subuk Dibata bage pe manusia ngena atena ngenehen kam." Adi erkemalangen kita man Tuhan, ngena ate Tuhan ngenehen kita. Adina silakoken kebujuren, Ngena ate manusia ras Tuhan ngenehen kita. Amin lit gia kari piga-piga kalak, piga-piga jelma si la ngena atena i bas kita ngelakoken kebujuren e, percayalah, pasti ada satu dua orang di situ yang suka dengan kebujuran itu. Ertina, labo pagi lit kerina ia la merhat kebujuren e. Adi umpamana kita tading bas sada ingan, tading bas sada instansi, tading i bas sada perpulungen. Amin buen pe lanai ngena atena kebujuren e, percayalah, pasti ada satu dua orang di situ yang Tuhan utus untuk bisa menerima kebujuren e, si ngasup ngaloken kebujuren e. E maka ola kal kita mbiar ngelakoken kebujuren i tengah-tengah kegeluhenta. Karena setiap kita melakuken kebujuren, percayalah kita, pasti nanti ada satu dua orang pasti nge teralokenna, amin buen gina kari si la merhat ia nina. Tapi percaya kita pasti nanti adanya selalu yang bisa menerima kebujuran itu. Si penting, jangan karena situasi sekitar kita, jangan karena sekeliling kita hidup di dalam ketidakbenaran, kita pe ikut-ikuten. Sekalipun sekeliling kita, lingkungan kita lanai nggeluh i bas kebujuren, tetaplah kita nggeluh i bas kebujuren. Engkai? Erkiteken kita erkemalangen nandangi Tuhan, Tuhan si pengasup kita ngelakoken kebujuren, adi silakoken kebujuren ngena ate Tuhan, adi silakoken kebujuren, banci ka kap kita pe maba kemalemen ate man manusia, janah percayalah kita, amin gia mbue kari si la teralokensa, tapi percaya juga kita, pasti ada selalu si ngasup ngaloken kebujuren si lakoken kita. E makana kekelengen ni Tuhan, jenda i bas sharing bage pe aksinta. Bujur i bas perbahanen enda jadi orat nggeluh kalak erkiniteken man Dibata. Turikenlah perbahanen bujur si enggo pernah silakoken i bas jabunta, gerejanta, bage pe lingkungen inganta tading. Enda pribadi lepas pribadi, kita enda kerinjopsa. I bas jabu umpamana kebujuren kai nge silakoken kita. Umpamana kita selaku Moria, la dua pengenenta me bage ertina, seri pengenenta nandangi keluargata ras keluarga Mamrenta, e pe kadang dus la sada kebujuren ka e me bage. Jujur man perbulangen, mehamat man perbulangen, e pe nilai-nilai kebujuren ka e. Bertanggung jawab kepada anak. Contoh-contoh kebujuren i tengah jabu. Maka i tengah-tengah gereja. I tengah-tengah gereja, Kebujuren kai nge enda si enggo lakoken kita? Jadi kita hamba Tuhan enda bertanggung jawablah kita ndahiken dahinta me bage. Ola kari gelar ngenca kita merhat. Melayanilah merhat. Jabatan merhat. Erdahinlah nggit. Elo bujur e bage, pebujur-bujurken. Tapi kalak si bujur, alokenna dahin e, dahikenna alu ertanggung jawab man Dibata. Janah la wari-warin semangatna. Kebujuren ka e. Kalak si bujur bas gereja enda, ndai. Alokenna dahin e, dahikenna alu tutus. Bage pe adi ibereken tanggung jawab man banta, ya, sidahikenlah alu tutus. Kai pe jabaten si ibereken man banta, ya, silakoken alu tutus. Umpamana isuruh kita jadi sada kepanitian, isuruh kita njemak sen, ya, sikelolalah keuangan itu dengan baik. Dengan penuh pertanggungjawaban me bage, ola kari, asena pengeluaran ninta, bonna pe la lit bage ia, lo bujur e bagelah. Gereja nge kita enda, peran gereja nge kita maka harus lebih lagi kita harus bujurlah, terpercayalah, ola kari, enggo kita siteken, siangkan ningen. Kalau memang kita hidup dalam kejujuran, apa takutnya kita? Enda buktinya, enda bonna, apa takutnya kita? Ini kan menjelang Natal ini ya. Ola kari kita ka, kari panitia ka, enggo kita siteken ya, bas gereja kita la siteken ningen. Lanai buka pesiteken. Sebab kai? Nggak ada buktinya. Jadi kalau memang kita hidup dalam kebujuran, kenapa kita takut? Ini buktina, enda bonna. Bage ia. Jadi mari kita bas gereja enda pe ya. Tetap kita menciptakan, kami percaya kita si ngaloken kata Dibata enda pe pasti nggeluh bas kebujuran, me bage. Tapi kalau ada selama ini yang belum, masih kurang, ya, kita tingkatkan lagi. Kalau selama ini pun kita sudah berani dalam kebujuran, ya, kita pertahankan juga. E maka, I bas gereja enda perlu kal kita nggeluh i bas kebujuren. I bas tugas-tugas si enggo ibereken man banta bertanggung jawab kita. I bas kepanitian pe bertanggung jawab. Apalagi masalah uang di gereja ini. Kita harus transparan. Kita harus jujur. Adi la, kai kin ndai pembelian-pembelian si ban kita, cidahken bonna bage. Engkai, bage ka kin, adina kita memang, ya, adi bujur kita ngapain kita takut? Ya, asa enda nai ning, kai maka kita, gua gelarna, tempa-tempa, ya, lasor kita adina ipido bage me kira-kira. Kalau kita jujur, ya ngapain? Ya, asa enda ndai bage. Jadi kami percaya kalau kita sudah memberikan contoh-contoh yang baik, pasti kari ya gereja kita ini akan semakin baik lagi bagelah. Enda hanya contoh nge enda ibereken kami. Termasuk pe bas lingkungan ingan tanah tading. Jadi, Uga kin kita ngelakoken kebujuren i bas lingkungan inganta tading? Bagaimana kita bertetangga? Uga kita bermasyarakat? Ola kari tetanggata pe la sitandai me bage, kemalangen temanta pe la sinen, sakit pe la situngkir. Jadi, i bas kita bertetangga, bermasyarakat, marilah kita bisa menerima kekurangan dan kelebihan orang lain. Apalagi kita, ya, mungkin, i je, mungkin, entah kita sendiri ngenca je pe, kalak Kristen me bage, artina mari kita membawa terang bagi mereka, artina membawa pengaruh positif bagi mereka. Ola ka kari kita ka pe jadi kalak si la bergaul me bage, tapi mediatilah kita nandangi lingkungan sekitar kita, memberikan contoh yang baik bagi mereka. Oke, iya. Kekelengen i Tuhan si peduaken sharing ras aksi, bahanlah sada program si mabai kinirsadan bas PJJ-nta banci tergejap ras ernana man kalak si deban. Suratken program ras tanggal pelaksanaan. Jadi, enda kari banci kang siprogramken i bas PJJ-nta. Kira-kira apa sih yang bisa kita lakukan, sada aksi gelahna banci ernana man jelma si deban? Mungkin saja, di lingkungan sekitar kita me bage adi lit i je umpamana kalak si kurang buatenna, sibahan sada aksi, mungkin ntah si tukur beras, banci sitaruhken ku rumahna me bage, ntah banci ka situkur sembako sibereken ku rumahna. Jadi, sada kinirsadan bas PJJ-nta banci tergejap ras ernana man kalak si deban nina. Jadi, enda kami percaya kari makana kita i bas PJJ-nta enggo me kari mbages enda terukuri kita, tapi bahanlah sada program si mabai kinirsadan bas PJJ-nta, sada program, mungkin bisa juga bagi si ndai berbagi kepada warga sekitar gereja kita, inganta tading, untuk menolong orang-orang yang memang membutuhkan. Jadi, i bas kita kegeluhenta enda ula man banta ngenca ernanam, ula min kita sesama gereja ngenca ernanam anggota gereja, tapi kepada lingkungan sekitar kita pe harus ka nge enda, ernanam. Sebagai kata penutup isehken kami man banta, tetaplah kita nggeluh i bas kebujuren sekalipun banyak tantangan. Percayalah, Tuhan akan tetap melindungi dan menolong kita. Tetaplah silakoken kebujuren e i tengah-tengah kegeluhenta. Kebujuren enda la terjeng cakap saja, tapi kebujuren enda pe sicidahken arah perbahanenta. Karna, sekecil apa pun, kejujuran yang kita lakukan, sekecil apa pun perbuatan yang baik yang kita lakukan, itu akan berdampak positif bagi orang lain. Kami percaya Tuhan yang memampukan kita, Tuhan si ngajari kita, guna banci tetap ngelakoken kebujuren, guna banci tetap kita ngelakoken perbahanen bagi si ngena ate Tuhan. Amin.